Wisła 1200. Jeden z najbardziej legendarnych ultramaratonów rowerowych w Polsce. Trasa prowadzi z południa na północ, od źródeł Wisły na Baraniej Górze, aż po jej ujście do Bałtyku w Gdańsku. To nie jest klasyczny wyścig. Obowiązuje tu tak zwana reguła samowystarczalności, czyli wszystko, czego potrzebujesz, musisz zorganizować sobie sam. Możesz korzystać z ogólnodostępnych sklepów, stacji benzynowych, noclegów czy warsztatów, ale nie możesz przyjmować pomocy od znajomych, rodziny ani nikogo z zewnątrz. Do pokonania prawie 1200 km, tysiące metrów przewyższeń, piachy, szutry, błoto, asfalt, wały. A na to wszystko masz maksymalnie 170 godzin, czyli tydzień i 2 godziny, by dotrzeć z gór na wybrzeże. Moim celem jednak było pokonać tą trasę poniżej 100 godzin. Czy wszystko poszło zgodnie z założeniami? To już inna historia. No. Panie dyrektorze, a cukier jest? 7:15 możecie jechać właściwie. To nie pozabijać się na zmieście. 201! Pierwszego dnia chciałem przejechać 300 km. Problemem jednak nie był dystans, a fakt, że chciałem zrobić to najpóźniej do godziny 23, by mieć możliwość jak najdłuższego spania. Gdy ogłosiłem ten fakt w filmie o moich planach na Wisłę, wielu, delikatnie mówiąc, pukało się w głowę. Zobaczcie, ale nie będę za dużo mówił przez te pierwsze minuty wyścigu, a w zasadzie godziny, bo tutaj będzie dosyć dużo jakiejś takiej ostrej jazdy. Trzeba się skupić, więc pierwsze pewnie jakieś takie powiedzenie coś do kamery. Jak już się tak sytuacja trochę uspokoi, trochę ustabilizuje, to wtedy dopiero tutaj zacznę coś gadać. Dobra, tu trzeba uważać, nie podpalać się za bardzo. Aczkolwiek ja strasznie lubię zjeżdżać. Uwaga, mijam z prawej. Siemanko. Ale pięknie. Prawa strona, wyprzedzam. Tomek, mam nadzieję, że kartpaki dadzą radę, że się nie rozżalą tu na tych kamerach. Jak nie, to zgłaszam reklamację do ciebie. Wszyscy polecali sprowadzać tu rower, bo podobno można sobie zapiąć hamulce albo skrzywić tarczę. Więc w sumie skorzystam z rady. Byłem w innych miejscach, więc teraz mogę trochę pójść. Tutaj zaraz ruszę. A rzeczywiście zjazd jest na tyle stromy, że no, można zrobić to, co ludzie mówią. Tu myślę, że zaraz mogę zacząć jechać. Ale równie dobrze można sobie skręcić kostkę. Dobra, idziemy dalej. No trzeba uważać, kurde, żeby sobie tarczy nie... No wiem, dlatego też trochę szedłem. O kurde, tu już na pewno trzeba zejść. Bo to naprawdę szkoda hamulców. Najgorzej, że nawet na nogach tu jest, kurde, ciężko zejść. Pewnie tego nie widać, ale tu jest naprawdę stromo. A naprawdę lepiej stracić tutaj nawet, nie wiem, z 5 minut, niż potem jechać ze skrzywioną tarczą przez pół wyścigu.
Dobra, można zjeżdżać. Dobra, fajnie, bo oznacza to, że jestem już na tyle dojrzały, że przynajmniej nie kozaczyłem i po prostu posłuchałem rady innych osób. Na takim dystansie trzeba stawiać na pewne rozwiązania, nie ma co kozaczyć. Tu jesteśmy w Wiśle i góry mamy za nami. Ale klimacik tu jest. Nieoczywiste ścieżki, to jest fajne. Zobaczymy, czy tak będę mówić po 500 km. Ale to ma kolce jeba. Ła. O kurde, ale mi kierownicę porwało. Jest droga, ale pokazuje mi, że mam jechać tu. Dziwna sprawa. Trochę nie kumam, o co chodzi. Ale to ciekawe, czy to kurwa tą rzeczką, czy o chuj tu chodzi. Ale mam tu powbijane. Nie mam pojęcia, szczerze zjeba. Pewnie tam mogłem jechać normalnie. Trudno. O kurde. Brat idzie tu, ale nie wiem, czy muszę jechać tu, czy nie. Ale chyba dołem też może. Nie, bo to już jest jakby wał chyba. Ała, ale w ryj dostałem. Tu już by się przydały skarpety wodoodporne. Moje tereny, ja tu jeżdżę, no. Ja tu sobie pochodzę, tu mam ile. No wiesz, jak jesteś przyzwyczajony, to już tak na tobie wrażenia nie robi, ale... Nie, wierz mi, że nie. ale Ja tu... już jestem tą trasą znudzony. No, domyślam się. Wjechaliśmy na pierwszy punkt programu. Wały Goczałkowickie. No rzeczywiście, no nie jest tu przyjemnie. To prawda. Plotki nie kłamały. Trzeba po prostu jechać, nie myśleć o tym, nie zastanawiać się. Tu po prostu trzeba jechać. Oj kurde. No nie, no pod Toruniem jest dużo łatwiej. Ciekawe, czy na MTB jest tu łatwiej. Czy to rzeczywiście coś daje. Jestem po odcinku na wale Goczałkowickim, nie wiem czy jeszcze będzie, czy to był koniec, ale to było jakieś 5 km i no trzeba powiedzieć, że wpierdziel był taki, jakby jechać przez te kilometry typowo pod górkę cały czas. No nie kłamali ludzie, którzy mówili, że wały Goczałkowickie dają w kość. No nic, wypiłem właśnie soczek pomidorowy, kończę swoją pierwszą 3-godzinną pulę żywieniowo-wodową.
No i śmigam dalej, no, prosto do Krakowa. Jeszcze muszę tylko wodę sobie dolać do bidonu i fajnie by było jakby do 108 km już bym się nie musiał zatrzymywać na żadnym sklepie. Mam przejechane ile? Chyba 68 km, także no jeszcze 40. No myślę, że powinno się udać w 3 godziny, no chyba że naprawdę będzie jakiś dramat. Ała, kur... O, spokojnie, coś się... O, dobra, dzięki. No, mało przyjemny fragment, bym powiedział. Ojejku, jak przez to przejść? Oh shit. No tu raczej MTB możemy mieć problem. To jest ten wąski mostek. Nagrywam z telefonu, bo akurat mi się GoPro rozjechał. Zobaczcie, jaki wąski mostek akurat na moją kierownicę. W zasadzie to w sumie nie przejadę. Uderzał cały czas. Raczej będę prowadzić. Ja jestem na 118 km. Właśnie tutaj uzupełniłem wszystko, zjadłem. Jeszcze muszę tylko dopić soczek pomidorowy. No i jadę dalej. Ja będę atakował teraz Kraków. Już mam tyle jedzenia, że powinienem dojechać do Krakowa bez postoju. Jestem na 160 km, no i podobno już raczej nie powinno być jakichś wielkich problematycznych rzeczy poza podjazdami w Krakowie. No jest 15:20, więc no liczę na to, że no do tej 22, jak nie będzie jakiejś tragedii, dojadę na ten 300 km. Chociaż no wygląda, że mogą być małe kłopoty, bo właśnie tutaj strasznie mam mało powietrza w tylnym kole. Będę teraz próbować to dopompować i mam nadzieję, że nie będzie kłopotów.
ale ja lecę dalej, także heja. Ojejku, ale to jest ostra jazda. Jest chwilę przed 5, wstałem o 4 rano. Chociaż nie taki był w sumie pierwotny plan, bo pierwotny plan był wstać o 4:30. Ale tutaj już inne osoby wstały nawet 3 z groszem. Już było mi trochę głupio. Miałem wyrzuty sumienia, mówię dobra, wstaję. Właśnie idę ogarnąć rower. Najgorsze jest to, że muszę dopompować powietrza znowu. Bo coś niestety kurczę mi spada. Ale muszę dojechać 50 km na Orlena i tam już kompresorem pyknę. Jest pompka, jestem uratowany, ale mi to pomogło. Przyspieszy pracę. A w ogóle to spałem w takich namiotach. Czy w takim namiocie jednym. Tak wygląda mój pokój. 5:11, gotowy do startu. Ruszam. Nie, że to na spokojnie. Dzisiaj to już jest zupełnie inny dzień. Jechać do przodu, jak najmniej postojów. Jeżeli postoje, to sprawne. I tyle. Don't you know somebody to love? Już jakiś wiślok jedzie. Siema. Heja. A ja zaraz koło słynnego stadionu Brookbet Nieczecza. To jest ogólnie fascynujące, bo to jest naprawdę taka mała wioska, a mają kurde taki stadion, że w sumie w Bydgoszczy jest chyba mniejszy. Swoją drogą pewnie jesteście ciekawi, jak się czuję tego dnia. No powiem wam, że wyspałem się nawet, kurczę o dziwo. Widać, że jakaś adrenalinka czy coś działa, bo naprawdę nie jest źle. Rano zjadłem sobie kanapeczkę, którą kupiłem wczoraj na Orlenie. Wziąłem też zapobiegawczo tabletkę z kofeiną 200 gram. Chyba powoli zaczyna działać. Rada czata GPT, żeby brać z rana, a nie właśnie w trakcie dnia, bo to już potem za późno. Także na razie dobrze, oby tak dalej. Ja właśnie na stacji 350 tam z groszem kilometr. Kurczę, rozładował mi się GoPro i tutaj parę rzeczy nie nagrałem. Trochę jest slipnie zaopatrzony jest ten Orlen, ale zjadłem tu tak zajebistą taką muffinkę, ale w sensie muffinkę, no taki toast bardziej. Kurde, ale to było dobre. No nic, lecimy dalej. Może wygląda podobnie jak wały goczałkowickie, ale to w ogóle nie ma porównania. Tutaj to jest luksus. Naprawdę. No tam była rzeźnia. Kurde, niestety ciągle mi schodzi to powietrze z koła. Niecałą godzinę temu tankowałem i już tam kurde jest lipa straszna. Nie wiem co z tym fantem ogólnie zrobić. Mam nadzieję, że może to jest kwestia wentyla, bo najczęściej jak tak spierdziela mocno, to wentyl trzeba trochę dokręcić.
No zobaczymy. Napompuję teraz już tę pompkę, tu zostawię. Na wierzchu. No jeszcze najpierw ten ciepłony wentyl dokręcę. No dziwne, że aż tak spierdziela to powietrze. O, nawet słychać. I rzeczywiście wentyl tutaj. No to jak ucieka, no to jest żenada po prostu. No mówię, słychać wręcz. Przecież miałem 3 bary na stacji. Załadowałem. Dobra. No nie, kurde. Nie tu. Gdzieś indziej jest. Tu jest wejście. O, no to zapowiada się fajny fragment specjalny. Ale miejscowa. Wow, wow. Pięknie. No i jest tu w nocy, nie? Nic nie zobaczysz. O kur... tu zjazd. Raczej tu, bo tam idzie. Ale grubo. Chociaż nie. Coś poszło nie tak. Ajajaj, teraz jestem w dupie. Licha, bo muszę iść tyłem z rowerem. Dziwne, bo według mapy wydawało się, że tam. Ajajaj. Ale fajny cyngielek. Ja myślałem, że będzie dłuższy. A tu taki kurde. No i kolejne dopompowywanie. Kurde, to powietrze tak spieprza. Nic nie mogę z tym zrobić. Nie wiem, dokręcanie wentyla nic nie daje. Coś konstelacja nie działa. Ten wentyl właśnie to jest najbardziej słaby punkt tego tubelessa. Dałem dupy, że go nie wymieniłem właśnie. Bo tutaj taśmę wymieniłem przed tym, a wentyl zostawiłem stary. I może właśnie to był błąd. Ale to męczy, ja pierdziule. No i here we go again. Tak chyba to będzie dzisiaj wyglądać. Nie wiem ogólnie co z tym fantem zrobić, naprawdę, nie? Jest tak dziwne. No już tutaj bardziej się tego wentyla kurde nie da przykręcić. Najgorsze jest to, że za montaż dętki to jest droga w jedną stronę. W sensie jak już to zrobię, to już potem nie ma odwrotu, a naprawdę mimo wszystko te dopompowanie i tak może być lepszym rozwiązaniem niż dętka ostatecznie. Wiecie, jak jeszcze ktoś mało agresywnie jeździ, to był biedy. Ale ja na przykład lubię taką ostrą jazdę na jakichś górkach, zjazdach, kamieniach. A już tu nieraz widziałem, że coś mnie jako zalepiało, więc
to były prawdopodobnie dętki. Tego dnia plan był bardzo podobny. Około 300 km i zakończyć jazdę najpóźniej o 23. Nie szło jednak to na razie najlepiej. Zaczynamy zabawę. Dzięki bardzo. Trzeba się wracać i dalej Powiem szczerze, jestem tu pierwszy raz. Ale tam jest ostra górka chyba taka. Raczej ciężka. No, będzie ciężko. Już wiemy. I tu już nie ma co zgrywać. Chujraka. Podchodzimy. No ale rzeczywiście jest hardcore. I tak jest glinak. Cholera. Dobra, gdzie tu teraz? A po prostu pod górkę. No. O Jezu. Ale plecy dostają. O kurde. Ale widok. Cudo. Ale dobra. Ale ledwo jest tu miejsce na rower. Nie no, w nocy to masakra. Uczuję. No jest rzeźnia. Nic dziwnego, że legenda. Znaczy no mamy szczęście, że jest sucho. Ale pięknie, ja pierdziulę. O, chyba już kawałek. No. Zawody jakieś tam? Tak, tak. Chyba tak. Wisła 1200. O kurde. Powodzenia. Dzięki, dzięki. Cześć. No legendy nie kłamią. Ale petarda, widok. No, zaraz będę próbować sobie rezerwować nocleg na 600 km około. Mam nadzieję, że to już tak się w miarę wyklarowało, że uda mi się tam dojechać. Mamy godzinę 12:30. Jeszcze przede mną no jakieś 160 km. No to powinno się udać. No mam trochę czasu, nie? Także zobaczymy. No próbujemy. Zaraz będę dzwonił. Ale zajebisty widoczek. Udało się właśnie przekroczyć 500 km. Oj, ciężko to dziś idzie. Nocleg już mam na około 600. No i teraz po prostu tylko dojechać. Jest godzina 15:42, więc
No mam trochę czasu, ale wiadomo, jedzie się coraz ciężej. O, żeż tutaj naprawdę mam podjeżdżać, jeszcze kurwa na tym braku powietrza. O Boże, co za gówno. O, zawsze mnie ciekawiło, gdzie jest to przejście. Słynny przejazd, który najczęściej wiele osób pokonuje w nocy. Zawsze się bałem, czy to są jakieś ruiny zamku, czy coś, czy to może być zamknięte o jakiejś porze. Update jest taki, że jestem właśnie po Maczku. Na stacji benzynowej szybko zrobiłem tutaj obok zakupy i mam jeszcze jakieś 50 km na spanko. No i drogi są trochę kiepskie, no ale liczę, że około 3 godzin to powinno zająć. Najgorsze, że tam z tego aż tak nie widać, ale są straszne chmury, więc jeszcze będzie gonitwa, żeby zdążyć przed deszczem. Pewno po Wiśle 1200 będzie można mnie nazwać mistrzem pompowania. Tego mi nikt nie zabierze. Kurde, jeszcze mam jakieś 40 km. Pada deszcz. Trasa jest raczej ciężka. Kurde, tutaj to jest dramat ogólnie dzisiaj z tym Tyblesem. Zostało mi 10 minut do spania i co tu się pierdolnie. 10 km, przepraszam. Ale mam przejeb. No klimat zacny, ale nie ukrywam, że chętnie już bym był na kwaterze. W domu to zupełnie inna sprawa. Godzina 4:28. Jestem już gotowy, spakowany, łańcuch nasmarowany. Dzisiaj jest plan na atak na około 250 km. Mam nadzieję, że uda się to zrobić jak najszybciej. Deadline'em jest godzina 19. Chciałbym po prostu pójść dziś jak najszybciej spać, żeby jutro wstać, jakaś tam 2 w nocy, już atakować metę. Trudności, jakie dzisiaj się mogą pojawić, no to niestety gdzieś tam dosyć mocny deszcz wisi, jest ogólnie mokro, więc jazda wałami będzie nieprzyjemna strasznie. Mam dzisiaj czyste rzeczy, ale będą one dosłownie tylko czyste przez chwilę, więc trochę szkoda. A pokażę wam jeszcze, gdzie dzisiaj spałem. Taki oto domek, naprawdę przyjemnie, jakieś 1,5 kilometra od trasy. Trzymajcie kciuki, jedziemy, póki co morale całkiem ok, ale podobno 3. dzień jest najtrudniejszy, tak mentalnie i chyba trasowo też, więc oby było dobrze. Tak sobie myślę, że oprócz tego, że ten dzień ma być najtrudniejszym dniem, to też tak naprawdę dzisiaj się okaże, czy wszyscy, którzy jechali w pierwszą nockę, będą w stanie utrzymać tempo. Nie wiem, bo może ja też nie będę w stanie. Zobaczymy. Ale się okaże, czy ten mój plan, jakby oprócz tego, że ja jestem w miarę w dobrej formie, to czy pozwoli po prostu wyprzedzić też innych zawodników, którzy w teorii na pewno są mocniejsi ode mnie, bo jak ja tak widziałem tutaj
No tutaj na pewno jest dużo osób, którzy mają dużo silniejszą nogę ode mnie. Kwestia po prostu, czy no nie rozłożyli błędnie sił. Ale się już przestraszyłem, że będę musiał tutaj przechodzić. Ja pierdzielę. Na szczęście jest tu mostek. O shit. Ale się bałem. Ale by to była rzeźnia. Niewiniątek, rzeźnia, niewiniątek. Tell me why, tell me why. Rzeźnia. Już bez świrowania idziemy tutaj. My way, she's still in my way, in my way. Dobra, już jedziemy. Ja się zmieszczę. Dobra, trzeba się utrzymać, ale tutaj. Aj, najgorzej. Czyżby to miała być zaraz ta słynna Amazonka? Ale rzeczywiście tu blisko brzegu. Oh shit. Ale straszne to jest trochę. Trzeba stąd spierdolić szybko. Cześć. Dzięki. Kurde, chyba to dopiero będzie Amazonka. Czyli tam to było jakiś wstępniak. No, Warszawa się łatwo nie daje. O kurwa, ała. Ała. Ale mi kask ściągnęło z łba. Ała. Ale ostro. No, to prawdziwa Amazonka. To ma sens. Bo już trochę byłem zniesmaczony. Ja pierdolę, zobaczcie jak mało brakowało. Wyjebało mnie. Mam nadzieję, że rowerowi nic też nie stało. Ale miałem szczęście, ja pierdolę.
zahaczyłem o jakąś... O to gówno tam. Ale mnie w... Chciałem wam powiedzieć, ale zapomniałem, ja już za Warszawą, ale Amazonka, no pomimo tego, że kolejna rzecz, która zasłużyła na miano legendarnej, ale tutaj przynajmniej się naprawdę dobrze bawiłem. Kurczę, no pomimo tego wypadku, no to była zajebista, to było takie MTB złoto, naprawdę zajebista sprawa. No było ciężko, ale super. Sorki. Dzięki. Na końcu Warszawy specjalnie z Łodzi przyjechał mi potowarzyszyć Super Mario. Jak sam stwierdził, stęsknił się za Wisłą. Ja muszę sobie szybko zjeść, a to jest takie, że ciężko. Potrzebujesz coś nagrać? To ja sobie pojadę. Nie, na luziku tutaj tak. Ojku. Świetne miejsce. Chyba brakowało ci słońca. No. Nie, no ale lepszych miejsc to tutaj jak widać ciężko. Aha, bo ci pykało, dlatego się zatrzymałeś. I tak pilnujesz bardzo. No. Bo tam była, wiesz, widziałeś ta taka, nie wiem, no 2 km była taka altanka. Wiesz, to się wszystko rozwali jak zacznę tak Ja robić. Wiem. Tutaj jest 30, 15, 20 czy tam, no trzeba po prostu jeść. No dobra, to jak mamy czas, to teraz. No byłem przekonany, że będziesz jutro i mówię, do wszystkich tych ludzi patrzę, zrobiłem sobie ulubionych. No i mówię, o dobra, wszyscy zjadą się fajnie, będę z każdym pojeżdżę chwilę. Jedni skończyli wczoraj, jeszcze zaraz... Ale co skończyli? Gdzie W skończyli? sensie w Sandomierzu zatrzymali się na nocnych. Mówi, że nie ma żadnego noclegu, nie? Przez 80 km. I mówi nie, że on już mu się nie chce, a była 19, nie? Mówi nie chce. Ale chmury tam są. Będzie hardcore. Nocleg zamówiony. Ja pierdzielę, jeszcze się błyska. Jaka rzeźnia to będzie. Przytrzymałbym się, Robert, ale to jest pomoc niedozwolona. Spokojnie, spokojnie. Ale deszcz na kuj... ja nie mogę. No takie, nie no, wczoraj takiej akcji nie było jak padało. Nie no, jest rzeźnia, nie? Naprawdę jest rzeźnia. To może trochę pokrzyżować moje dzisiejsze plany. Ja pierdzielę, ja Leć, no to jest... takiego deszczu to ja nie kojarzę ogólnie. Najgorzej, że będzie zimno po tym. Ja pierdzielę. Zobacz, teraz wszystko spływa. Wszystko trochę przemokło. Jaka rzeźnia tu jest, ja pierdzielę. Muszę tu podjechać. Tak. Właśnie. No i gdyby nie było tego deszczu, to dosyć spoko by tu się szło. No, tak jakby
trochę przestało płynąć. To jakaś taka... No po prostu trzeba jechać, no nie ma. Chrup, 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 chrup. O k***a. O k***a. No nie. Gościu był tutaj dla was. Te błoto to mogłoby spowodować problemy. Ojej. Pociesza mnie to, że osoby za mną też łatwiej nie mają. Kto by tu pierwszy to wjechał? Ojejku. Pierwszy już raczej w Gdańsku. Czy to jest pustynia błędowska? Jest godzina 1:40, ja już szykuję się do wyjazdu, a w zasadzie jestem prawie gotowy, no myślę, że 20 minut i wyjeżdżam. Jestem w Dobrzyniu nad Wisłą, wczoraj już się tyle działo, tak pędziłem, byleby szybko dojechać do mety, ledwo zdążyłem przed deszczem. Dużo jakichś takich było dziwnych sytuacji po drodze, bardzo ciężki dzień wczoraj, nawet nie chodzi o zmęczenie, a po prostu o trudność trasy. No i dzisiaj już atakuję Gdańsk, mam nadzieję, że pójdzie w miarę bez ekscesów. Najgorsze jest to, że patrzyłem, że łąki czczewskie albo będę jechał po deszczu, albo idealnie w trakcie deszczu, także raczej nie uda się tam przejechać suchą stopą. Szykuję się, nie tracę czasu i śmigam. Przez Toruń przegnałem w towarzystwie z widzem Piotrem, co było miłą odmianą po samotnej nocnej jeździe. No, jestem tutaj na wałach w Toruniu, znaczy za Toruniem. Stało mi chyba maks jakieś 3 km tych wałów. Znaczy inaczej, no jedzie się całkiem dobrze, mam tu prędkość przelotową pewnie z 18 na godzinę, ale no już ręce mnie strasznie bolą. Też bardzo miły gest przed chwilą, no prawie godzinę temu, jak wjeżdżałem na wały, no to ktoś zostawił napis na ziemi, tam wagabundowy, ola Boga, chyba Marcin na gravelu, no i też było wyżek 34, także bardzo dziękuję za kibicowanie. Dobra, szybki żelik i trzeba lecieć do tego Ostromecka, ale muszę zjeść, bo wiem, że jeszcze zbombię do tego Ostromecka. Dobra, zdejmuję kurtkę, bo też się ciepło robi. Ale zupełnie inaczej zapamiętałem te wały, kurde. Nie wiem, mi się wydawało, że ich jest 15 km,
a tu przejechałem już 9, pełno jedynek, pełno 450 metrów i właśnie teraz mi pokazało, że do 80 jest 6 km, czyli wałów no jest jakieś 5. Ja nie wiem, nie? Jak to jest trójkąt bermudzki, te wały. Szok. No ale nic nie mogę wymyśleć, no muszę po prostu to przejechać, tylko muszę sobie chwilę to w głowie poukładać, bo naprawdę tego się nie spodziewałem, nie? Nie wiem jak to możliwe, ale znalazłem wyjście z tego trójkąta toruńskiego. Chyba akurat furtka w czasoprzestrzeni się otworzyła. Ja PD. Co za gówno. No, myślałem, że pójdzie trochę łatwiej. Dobra, szybko do Ostromecka trzeba. O dziwo nie jedziemy tutaj od początku singlem. Ciekawe, czy gdzieś do niego włączymy. Przy górze Świętego Wawrzyńca. Zobaczymy. Ale szybkie jedzonko i jedziemy dalej. Czeka mnie jeszcze podjazd w hełmie. Krowa na wale, no ja pier... Teraz jak ją tu ominąć? Co Mućka? Czemu tak blisko wału tu stoisz, co? Kurde mać. O Boże. Znowu krowa leży na wale. Nie wiem jak ja ją ominę tym razem. Bo leży chyba idealnie na środku. Ja. No to już jest przesada, nie? No nie mam pojęcia jak ją ominę. Ma za bardzo możliwości. Tam kolejna. Ja pier... kolejna ty. Cześć. O Boże, no nie wiem. O Jezu. Cześć. No, chyba pójdę tu dołem po prostu. Te krowy. Ci co się nie boją to zyskują na czasie. Kurde, no niby nie wygląda, a pada, nie? I kij wie, czy to będzie długo, czy niedługo. Ale chyba ubieram kurtkę i po prostu jadę dalej. I tak ma padać potem w nowym. I tak ma padać w Tczewie. Siema. Chciałem tylko jedną rzecz. No dwie może. Albo i więcej. Ale jedną z tych rzeczy właśnie między innymi było to, żeby jak tutaj dojadę, to żeby nie padało. A nie dość, że pada, w łąkach tczewskich też pada. Właśnie przed chwilą wpadłem do tej rzeki. Hardpaki się tu ślizgają jak ogólnie nie jestem w stanie jechać tutaj. O Boże, jak to jest głęboko. Najlepiej by było przejechać. O kur... Tylko z tego fragmentu można by materiał nagrać, a nie mam już karty pamięci praktycznie. Ja PD. Za chuj mam pojęcia co tu odpierdolę.
Nie mam tu w ogóle przyczepności. Jadę i tylko modlę się, żeby się nie wywalić. I najlepsze jest to, że 2 razy się wjechałem do rzeki i coś GoPro się wyłączył w tym momencie. Kurde, ten fragment był trudny już bez tej wody. Ale plus jest taki, że dzięki temu, że jechała tędy wisełka, to pole kapusty zniknęło. Nie wiem, co to jest za roślina, ale się śmieję, że to kapusta. Bo tu było tak zarośnięte, że ręki nie było można włożyć. Ale plus tego deszczu też jest taki, że zatrzask w prawym pedale lepiej zaczął chodzić, bo w zasadzie prawie nie byłem w stanie się wypinać. To już mnie tak boli ta noga, że to masakra. Dobra, no tak to mniej więcej wygląda, to nawet już nie ma co pokazywać. Widzimy się później. Ja pierdolka rzeźnia, tu się ześlizguje. Nie wiem, co zrobić, kur... nawet. O kur... jadę tutaj na tym błocie. Nie ma sensu teraz jechać, bo to już jest przesada. O Boże. Najgorzej, że tam u góry był domek. Myślałem, że już przestaje padać, a tu kur... dalej napier... To, co się dzieje, to jest jakaś rzeźnia, ale stanie nie przybliża mnie do mety, więc stwierdziłem, że jebie to i jadę. Mam zimową kurtkę w końcu. Po to ją właśnie brałem. Na takie okoliczności. Pomimo, że wiadomo, że przemokła, ale będzie trzymać w miarę ciepło. Także lecimy! Sorry, ale obiektyw jest tak zaparowany, że i tak nie wiem, czy cokolwiek teraz widać. Ale zostało mi jakieś 4 dychy. I jeszcze tak nawala wiatr w twarz. Jestem załamany. Jadę na pięknej drodze i nie jestem w stanie się rozpędzać, bo jestem tak schowany już w tej lemontce, już bardziej się nie da. Ale dobra. Naprawdę jest tak ciężko. Dopadły mnie deszcze, wszystko. Ale łąki trzewskie chociaż były suche, więc nie ma tragedii. Dobra, lecimy. Plan już prawie zrealizowany. Jeszcze tylko dojechać prosto do mety. Wisłę 1200-2025 wobec aktualnych danych ukończyłem na 19 miejscu z czasem 86 godzin i 10 minut. A o tym, co się udało, a co nie, jak sprawdził się mój ekwipunek i wiele innych, pogadamy sobie w następnym filmie. Z mojej strony na wszystko to dzisiaj, trzymajcie się, cześć.